Hey, what you got, dispatch? I got a pickup not too far from you. Sending you the address now. I'm on it. Thanks, driver. Location should be up on your GPS. Después de 5 años lo teníamos de regreso. Mi hijo, el mayor, que en el norte anduvo preso. Fuimos al aeropuerto a recoger al hijo ausente que por culpa de las juntas andaba de delincuente. Teníamos la fiestecita ya en la casa preparada para que cuando llegara se diera una tarragada porque andábamos gustosos. No lo podíamos creer que mi hijo después de tanto estaba a punto de volver. Mas cuando vi a mi muchacho se bajó del avión, ya no lo reconocía todo guangocho y pelón, pero lo peor fue en la casa cuando lo miré encuerado. Ay, sí me dio el ojío al verlo todo tatuado. ¿Por qué te tatuatis? Pues no más. ¿Por qué te pintatis? Pues no más. ¿Por qué te rayatis? Pues no más. Ya te desgraciatis, yo estupefarás. ¿Por qué te tatuatis? Pues no más. ¿Por qué te pintatis? I need a text. ¿Por qué te rayatis? Pues no más. Ya te I've got desgraciatis, yo places to estupefarás. goddamn En la go. parte de la nuca, una L y una A. Y abajo en el pescuezo el nombre de su mamá. Tenía una cruz pintada en uno de sus brazos con el nombre de un amigo al que mataron a balazos. Luego trae otro tatuaje que son 2 caras pintadas. Una de ellas está llorando, la otra puras carcajadas. En el otro brazo trae a color una bandera y una vieja con sombrero charro y la chichis de afuera. Está todo bien pintado, desde el codo a la muñeca trae un carro, una muerte y un calendario azteca. En el pecho trae website, que creo que ese es su barrio. Y también 2 manos juntas que sostienen un rosario. Una letra china tiene y la cabeza de un dragón, unos dados y entre el lumbre al sagrado corazón. En la panza trae escrita la palabra vato loco. En la espalda mi apellido y una lágrima en el ojo. ¿Por qué te tatuatis? Pues no más. ¿Por qué te pintatis? Pues no más. ¿Por qué te rayatis? Pues no más. Ya te desgraciatis, yo estupefarás. ¿Por qué te tatuatis? Pues no más. ¿Por qué te pintatis? Pues no más. ¿Por qué te rayatis? Pues no más. Ya te desgraciatis, yo estupefarás. Ay, ay, ay. Por eso es que uno le dan las enfermedades, por esos sustos, esas penas que le hacen pasar a uno. Miren, mi muchacho me llegó más rayado que una padera ahí del este de Los Ángeles. Y es que tengo miedo que con esas garras y con tanto tatuaje me la vaya a confundir algún policía con un cholo. Le dije, ¿por qué se pinta? Y no pasó nada. What a Me da shit ganas de face. bañarlo con pura agua oxigenada. Voy a remojarlo en cloro y hasta ya lo por favor. Miren nomás cuánta letra ya parece pizarrón. Ay, no traen de boca en boca esa gente mitotera. Ya anda más rayado que un baño de la central camionera. No hagas eso con tu cuerpo. A ver, dime tú que le hayas. ¿Tú crees que te ves muy bien andando lleno de rayas? Por más que quiero, muchacho, yo no te puedo entender. Se me hace que te tatuatis hasta allá en el Obeder. ¿Por qué te tatuatis? Pues no más. ¿Por qué te pintatis? Pues no más. ¿Por qué te rayatis? Pues no más. Ya te desgraciatis, yo estupefarás. ¿Por qué te tatuatis? Pues no más. ¿Por qué te pintatis? Pues no más. ¿Por qué te rayatis? Pues no más. Ya te desgraciatis, yo estupefarás. Oigan, pues ¿quién será este cantante tan perro con esta voz tan perro nonona? Ay, Don Cheto, pues es usted más. Es que a veces me olvidan los perros que canta uno. Esta canción se llamó El Tatuado con su amigo Don Cheto, aquí en la estación más perrona de Todos los Santos y ranchos que lo rodean. Los Perfectos. Carmen, se me perdió la cadenita con el Cristo del Nazareno que tú me regalaste, Carmen, que tú me regalaste, que tú me regalaste. Carmen, por eso no voy a olvidarte. Fun Si time. ahora te llevo dentro, Carmen, muy dentro de mi pecho, a ti y al Nazareno, a ti y al Nazareno, a ti y al Nazareno. I'm open for a pickup. Perfect timing. I got a customer for you right now. I got it. Wait, forget that. Something just came up.
New pickup. Who wants it? First come, first serve. Carmen, mi morenita consentida, tú eres parte de mi vida, Carmen, tú y el Nazareno, tú y el Nazareno, Carmen, tú y el Nazareno, tú y el Nazareno. Estos son recuerdos. Carmen, I want a Chihuahua hot dog, con mucho jalapeño. A Chihuahua hot dog, Carmen, a Chihuahua hot dog. I'm so hungry. Hasta las tripas me están ahorita gruñendo. Don Cheto, ya pare, I'm hungry too. Ok, hombre, sigan escuchando música perrona aquí en Islos FM, rifando en todo San Andreas, en Los Santos y todas las Who's ciudades. available for a job? You know what? Lately, there's been a lot of robbing, a lot of stealing, and a lot of punching my wife in the face. Don't do that. I'm so stressed. Estoy muy estresado. Anything going, dispatch? Copy that. I've got someone for you. Sure, I can take that. Hey, sorry, I got a bail on that pickup after all. Who's free for pickup? Any jobs I can pick up? Yeah, call just came in. It's up on your GPS now. Yeah, I got that. Okay, change the plan. You're gonna have to give that job to someone else. Let me know if you got a pickup for me. This is dispatch. I got a job going right now. You can get that one to me. Roger that. I'm sending you the location now. Hey, homie, saw you on Life Invader. We are by far the best radio station in Los Santos. Yo soy Don Cheto. Y yo soy el Mexican Institute of Sound. And you're listening to Islos FM. Ooh, let's go.
Los FM. ¡Vieja! ¡Open the door o me brinco por la window! La maldita vecindad se llama Pachuco. Aquí en Islos FM. Thank you. No sé cómo te atreves a vestirte de esa forma y salir así. En mis tiempos todo era elegante sin que yo sí, señor. Fuiste Pachuco, te regañaban, bailabas mambo, te recordando. I need a driver for a pickup right away.